Dhansiri constituency ke parlo Khasi arong along United Khasi People's Organization a President P Ratani pen Japonsi Kongchun bang Coolers kem Kianriam lapen Kam klem rapet Sunday sten pen Chinglok Kletus atum adim aklong an palidam Hada kedo barim Khasia khayatum pen kachingki jethan pen non kedo bom sarkar along kaching thurawar sai kilong chi phandami jesame jethan chimumdam United Khasi People's Organization Maipu Phong Thom kahumri da mahut anta thangnat kaching thorawar sai kimi theklongli Pinpur da me kedam tang Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amang kaheman Karbianglong alu kido inglong akhaya tuma phan longle pata akijoy ki pialong Dhansiri a constituency long radasai kiklem atum labangso Khasi arong ki V form anta palilisi longle pata anta kiron kibak kiplak via jok United Khasi People's Organization amai pupen ningduk chipaklang anparta hadak development akam kimi isita theklongli Khasia korte atuma phandami kanghon ponangchi ke Karbianglong Autonomous Council tami arpudo pinonglo atheke Karbianglong district ke hanghut Ru Samson Singh ingti sarsing teron langkung habiatum ke Japon asong Karbia dorbar asong along tami Khasi akhai bangke thom an abang phuk kang team mate active member do Lasinona porke latuma phandami kanghon kalananangji ke Karbianglong Autonomous Council ta arpudo binong Non Karbianglong Autonomous Council kichari CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japan ison pen ison isi pen isi asai tami claim dam bomlo lapen ke non iprang ansose kanghon pon pen inglong akhai eklaivet ke pangrum si piniani anta monsam atomon nangdolo Sriya hawaralong Khasi abusti made Khasi tumarong along ini tum United Khasi People Organization pen nang humri lo ladak ngate gobe don tikap an sose lasiladak arong along tum theklong lo ladak tum ningkan pokap suselo dak edo lasiladak nang ke humri pen theklong ke facilities mane awar saya bepin government pen asi lahai kidoji phan la pen ke tum kadu gobe tame chilang rap je phan pura Karbianglong Autonomous Council ki jatum phan tame lahai awar sai pinangji itum Khasi tame ladak kido bori matum sai delo la pen ke tum ta isi engineers tribe atum lo nasi itum hin cepak pedera korte mute tinghon son thot itum hantai inghon pora ladak Dhansiri hawaralong kido Khasi arong ladak Khasi nararong tame itum nang humri nang kok lo arang tum kidu kesung alam ki jithanong lo nasi lahai kadu kowe jithanalong tame itum UKPO pen isi klempon po lasi ladak adu ko beta me ladak kedu hin pen tebok terai kei me do antame jelang rapet pen labang so ning kang sam made pis pen kedu thegi pan sini tung pinian dame klempom lo News report Karbianglong live